Yak ai shaloi Karai Kasang kaw akyu hpyi nna, lu wa jang Karai Kasang hpe malap kau ai ni anhte tai chye nga ga ai. Dai majaw Mawshe gaw Israela kashu kasha ni hpe sadi jaw ai ga nga ai. Nanhte Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu wa jang, lu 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 sha nga mu nga mai wa shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung hkum malap kau mu, nga na sadi jaw ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, yak ai ahkying aten hta Karai Kasang kaw akyu hpyi ai zawn, lu wa ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn chye ai ni tai na grai ahkyak nga ai re. Ya Yoba a asak hkrun lam hpe yu ai shaloi, Yoba gaw lu su nga mu nga mai dik ai wa re, ja gumhpraw arawng aya lu ai, aw du sat du meyang sagu bainam, gumra grai law lu ai wa re. Rai tim, 2000 na ahkying aten hta shi a lu su nga mu nga mai lam mahkra hten run mat ai re. Shi a lu su nga mu nga mai lam gaw sagu mu n rai nga ai, ja gumhpraw mu n rai nga ai, jinghku jingyu mu n rai nga ai, manaw manang mu n rai nga ai. Shi a lu su nga mu nga mai lam gaw, Karai Kasang hte hkau chyap ai lam, Karai Kasang hpe n tat kau ai lam, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai lam rai nga ai re. Yoba a makam masham hpe Yehowa Karai Kasang chye jang, shi sum mat ai sagu bainam arawng aya ja gumhpraw mahkra hpe Karai Kasang gaw pawng nna shaman ai chyeju htam lahkawng bai jaw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a chyeju hpe lu la ai shaloi, chyeju dum na, chyeju shakawn na n mai malap ai. Yak ai ahkying aten hta mung, Yoba zawn Karai Kasang hpe n mai tat kau ai. Karai Kasang a ntsa hta sadi dung ai wa, Karai Kasang hte hkau chyap ai wa, Karai Kasang hta manoi manat nga ai wa gaw, jahtum hta awng dang ai chyeju, shaman ai chyeju htam lahkawng bai lu la nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 10 hta, shing rai nang hkru hkru kagat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rit dai, nga. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte gaw hkam la lu ai chyeju ni hpe n mu chye ai rai, n mu yu ai chyeju hpe anhte marin chye nga ga ai. Anhte rai n mu yu ai chyeju hpe n marin ai sha, ya nang hkam kaja nga ai chyeju, hkawm sa nga lu ai chyeju, magam bungli galaw nga ai chyeju ni hpe hti yu sumru yu nna, Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn nga ga. Nang hkam sha nga lu ai chyeju hpe shawng chyeju shakawn jang, nang n mu yu ai, nang marin nga ai chyeju hpe mu, Karai Kasang bai jaw na re. Dai ni anhte gaw, matsan ai hpe grai matsing tawn da ga ai, hkrat sum ai hpe grai matsing tawn da ga ai. Karai Kasang jaw ya ai lam hpe gaw dai ni anhte malap kau nga ga ai. Hkawm sa lu ai chyeju, shaga lu ai chyeju, kashu kasha ni hpe shat shamai galaw jaw lu ai chyeju, madu wa hpe e karum lu ai chyeju gaw kaba dik ai shaman chyeju mu rai nga ai. Dai majaw rai n lu ai hpe shawng n hpyi ai sha lu nga ai lam hpe shawng chyeju shakawn nga ga, rai yang n hpyi ai lam mu anhte hpe Karai Kasang jaw na re, ngu nna n-gun jaw ai. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.